Halo gengs, Koca. Jadi hari ini kita bakal ngomongin soal custom keyboard yang affordable, yaitu adalah KBD 67 Lite Round 2 dari KBD Fans. Dan spoiler, this is really nice. Jadi ini tuh keyboard kit custom yang udah lengkap gitu, kita udah dapat semuanya kecuali keycaps dan switchnya of course. Bahkan kita juga dapat carrying case gitu yang super nice sih, gua actually sangat suka gitu sama barangnya. Dan semuanya itu di harga $109. Nah, itu di dalam dunia custom keyboard sih udah termasuk sangat budget ya, tapi gua ngerti banget kalau misalkan kalian merasa itu tetap aja nggak budget gitu. Tapi ya emang it is what it is, nggak ada yang murah sayangnya di hobi ini. Jadi ya kita bakal lihat aja sekarang ini tuh kita dapat apa aja dan keyboardnya ini seperti apa. Oke, jadi kalau kalian beli ini, kita bakal dapat satu box dan satu carrying case. Di dalam carrying case-nya, kita dapat barang-barang kayak extra baut, rubber feet, dan obeng kecil gitu untuk assembly prosesnya nanti. Kita juga dapat kabel USB-C yang jujur aja agak kurang enak sih, tapi tenang aja, nanti kita bakal punya kabel yang lebih kece. Ada KBD Fans screw-in steps yang belum ada factory loop-nya, jadi kita mesti kerjain sendiri. Nanti ada case foam yang kita bisa pilih untuk pakai atau enggak. Ada plate yang terbuat dari injection mold polycarbonate, sangat fleksibel bahannya. Kita punya PCB yang hot swap dan juga ada Perky RGB, mute silicon antara PCB dan plate. Untuk ini kita harus pakai karena ini adalah bagian mounting sistemnya. Kita bakal lihat nanti. Dan last but not least, casingnya itu terpisah ada di dalam boxnya sendiri. Casingnya terbuat dari ABS plastik dan overall quality dari case-nya sangat solid sih menurut gua. Definitely beda lah dari bahan plastik dari keyboard pre-built lain. Dan gua suka sama bezelnya yang terlihat tebal dan juga desain transparannya gini lumayan keren sih menurut gua. Ada banyak warna jadi kita bisa pilih, tapi gua pilih yang smoky black kayak gini. Di belakangnya ada tulisan KBD Fans, tapi gue kurang suka sama fontnya kayak tulisan anak sekolah balita gitu. Nah, untuk assembly prosesnya ini simple banget. Gue awal-awal langsung mulai sama stabilizernya dulu. Nah, pertama sih gue pengen cobain stabilizer aftermarket lagi, tapi gue pikir gue cobain aja yang mereka punya, biar irit juga sih, nggak keluar uang lagi ya untuk stabilizer. Tahu gue keyboard ini yang round pertama itu pakai Cherry screw-in stabilizer, tapi yang round kedua ini mereka udah ganti ke KBD Fans screw-in, jadi ini punya mereka sendiri, dan penasaran aja sih pengen lihat ini bagus atau enggak. Jadi pertama-tama gua holy mode. Untuk cara holy mode itu udah ada tutorialnya di luar sana, jadi gua bakal kasih link video tutorialnya di bawah. Tapi basically kita mau masukin Hansa Plus di dalam stemnya di tempat wire-nya itu resting. Setelah selesai holy mode, gua loop housing-nya dan juga wire-nya pakai 205G0. Dan kalau misalkan gua bisa balik waktu, mungkin gua bakal pakai Permatex aja karena 205G0 gua jadinya langsung habis gitu. Oke, setelah selesai kita coba pastiin dulu kalau stabilizer itu udah oke atau belum. Buat gue ini udah cukup, gue juga nggak ada rasain atau denger rattle gitu, jadi kita bisa move on. Jadi sistem mounting keyboard ini tuh pakai gasket mount, technically gitu, tapi agak sedikit beda sama gasket mount yang lain gitu. Jadi instead of pakai gasket strip gitu yang biasanya ditaruh di bottom case sama top case gitu, ini dia punya silikon mute-nya itu yang jadi gasketnya. Makanya si mute silikonnya itu harus dipakai dalam build ini gitu, karena dialah yang bikin PCB-nya dan juga plate-nya itu bisa stay di sana. Dan itu bakal nanti resting di bottom housing-nya dan juga nanti dijepit sama top housing-nya. Oke, untuk buka casing-nya kita bisa pakai obeng kecil yang kita dapet tadi, dan itu ada 8 baut di bawahnya. Nah, yang gue seneng itu walaupun keyboard ini terbuat dari plastik, tapi dia punya baut itu apa namanya? Pokoknya yang tempat bautnya screw-in ke dalam itu loh. Dan itu terbuat dari besi, jadi lebih enak aja, bakal lebih kokoh, dan chance untuk dia strip gitu bakal lebih kecil. Di bottom casingnya itu ada ruang buat baterai, karena mereka juga ada pilihan dimana kita bisa pilih PCB-nya tuh yang support Bluetooth. Tapi gue nggak pilih yang Bluetooth, gue pakai yang kabel aja gitu. Jadi kalau misalkan kalian mau, kalian bisa pilih yang Bluetooth, tapi baterainya itu kalian mesti sediain sendiri. Nah, di plate-nya ini tuh ada 9 stand off yang udah built-in juga di plate-nya, jadi kita nggak bisa lepas. Itu kita bisa screw ke kita punya PCB. Tapi sebenarnya dari yang gue coba, pas kita udah masukin semua switch-nya, friction antara switch dan hot swap socketnya itu udah cukup kuat gitu, jadi itu nggak bakal lepas-lepas walaupun kita nggak pasang bautnya. Nah, setahu gue biasa stand off yang bisa dilepas itu kita bisa jadinya eksperimen gitu lah, mau pakai atau
atau enggak, biar lihat feeling ketiknya itu kayak gimana gitu. Tapi karena ini stand off-nya udah built in sama plate-nya, jadi kita nggak bisa apa-apain. Oke, untuk pasang ke bottom case-nya itu gampang aja, tinggal align USB-C-nya ke lubangnya, dan juga pastiin gasket dari silikonnya itu udah duduk properly. Nah, ini juga ada kayak silikon-silikon kecil gitu yang kita bisa taruh di top casingnya gitu, yang jujur aja sih sebenarnya gue kurang tahu banget ya fungsinya buat apa. Gue bakal asumsi biar pas nutup gitu tuh ini nggak plastik to plastik gitu loh kenanya, jadi ada silikonnya dulu gitu. Dan alasan kenapa gue kurang tahu fungsinya apa, karena pertama tuh gue actually lupa pasang gitu, dan setelah gue pasang, gue coba bolak-balik, gue juga kurang kerasa apa perbedaannya gitu. Tapi ya sekarang gue udah pasang. Setelah top case-nya kita udah tutup, kita tinggal baut lagi, ada 8 di bawah, dan selesai gitu. Dan juga jangan lupa pasang rubber feet-nya di bawah, ada 4 total. Jadi kayak gitu aja pasangnya, super simple banget, sangat-sangat beginner friendly. Setahu gue sih yang round pertama itu mereka udah dipasangin gitu. Jadi kita tinggal literally pasang switch aja dan keycaps. Tapi untuk yang round kedua gini, seperti yang kalian lihat tadi di unboxing, itu lebih kebongkar semuanya, jadi kita mesti pasang sendiri. Oke, jadi untuk switch-nya gue bakal pilih Durock POM di sini yang gue udah loop juga dengan 205G0 dan 105G0 di springnya. Untuk keycaps-nya gue pakai lagi GMK White on Black seperti yang kalian lihat di sini. Dan misalkan kalau kalian pengen keycaps yang high kualitas gitu tapi mungkin nggak semahal kayak GMK gitu, KB Defense actually udah bikin section di mana kita bisa pilih-pilih keycaps buat si keyboard ini. Bisa tinggal ke website-nya, gue bakal kasih linknya langsung ke bawah kalau kalian tertarik. Pilihannya itu ada banyak dan yang paling murah itu kayaknya $29 gitu deh. Personal favorite gue sih keycaps yang memang dibuat khusus untuk KBD67 ini, dan juga ada EPBT Double Shot Blue, ini juga keren banget kelihatannya. Yang 9009 juga keren. Pokoknya banyak lah, kalian bisa pilih kalau misalkan kalian memang pengen. Dan mostly itu produknya in stock, jadi kalian bisa tinggal beli dan bisa langsung dikirim. Again, memang nggak murah-murah banget, apalagi kalau udah kehitung shipping dan juga pajak gitu. Tapi ya, bolehlah sekali-sekali treat yourself. Jadi inilah final build dari keyboardnya. Dan untuk final touch-nya, icing on the cake if you will, gue ada kabel dari Galaxy Cable yang udah baik banget kirimin gue ini. Dan kabelnya ini super high quality. Ini juga di-customize biar cocok sama GMK White on Black. I know ini cuman hitam dan putih gitu, tapi ya you get the point gitu. Kita bisa customize kita punya kabel dari mereka untuk cocokin sama kalian punya keycaps dan juga keyboard. Super nice, gue bakal kasih link Instagram mereka di bawah, make sure kalian follow. Dan ya, inilah yang kalian tunggu-tunggu, sound testnya si keyboard satu ini. Oke, untuk final thoughts soal keyboard ini, gue rasa ini keyboardnya worth it banget. Buat gue ini feeling ketiknya dan suaranya apalagi itu tuh enak banget gitu. Ini dibilang orang sebagai keyboard yang sangat talky soundnya, tapi gue lagi pakai Durock POM gitu, which is lebih ke clacky. Dan ya gue tetap suka banget sih sama suaranya. Gue juga personally lebih suka clack daripada talk. Stabilizer yang di-include oleh keyboard ini buat gue udah mantep banget, apalagi kalau kalian holy mode ya. Dan ya itu save kita uang aja, jadi kita nggak mesti beli aftermarket stabilizer gitu. Kayaknya Enter suara favorit gue deh. Untuk desain keyboardnya, I think it looks really nice, apalagi dengan GMK White on Black ini. Dan the smoky transparent casingnya juga gue
suka gitu. Definitely beda dengan keyboard-keyboard lain yang gue punya. Kan ya bosen juga kalau misalkan gue selalu pilih hitam semua gitu. Dan the best part itu adalah setahu gue ini bakal ada in stock dari Good Gaming Shop gitu. Jadi pastiin kalian perhatiin aja gitu, siapa tahu nanti ada supaya kalian bisa beli kalau kalian tertarik. Kalau kalian misalkan pengen beli dari KB Defense-nya langsung, ini sih sekarang lagi sold out gitu, tapi kalian bisa klik notify me itu biar nanti kalau udah in stock dia bakal email kalian gitu. Udah ada 9.000 lebih orang juga yang lagi waiting list, jadi ya ada demand gitu. Dimana ada demand, di situ ada produk. Beberapa hal yang mungkin gue kurang suka sama keyboardnya itu ini super ringan banget, like ini enteng banget sih, dibanding sama keyboard pre-built lain juga ini masih lebih enteng lagi. Jadi kerasa kayak agak mainan aja gitu. Dan juga dengan fontnya yang di belakang yang kayak tulisan anak kecil, gue juga nggak tahu kenapa mereka pilih yang itu. Dan yang terakhir mungkin sistem gasketnya aja sih, mungkin bakal lebih enak aja kalau lihat tradisional gasket mounting sistemnya gitu. Karena walaupun ini gasket sekarang, tapi ini sangat stiff sih. Ini bisa dibilang nggak ada flex sama sekali. Apalagi ditambah juga ada 9 stand off tadi di plate-nya gitu. So ya, ini feelingnya tetap stiff, tapi nggak stiff kayak pre-built keyboards yang tray mount gitu. Ini tetap lebih oke. Ini gue udah pencet keras banget, tapi kalian bisa lihat ini nggak ada flex sama sekali gitu. Kalau pencetnya itu di meja, itu bakal ada flexnya, karena itu flexnya bukan dari plate-nya, tapi itu dari seluruh keyboardnya aja yang naik turun. Jadi ya, ini gasket mount tapi tetap stiff gitu, keep that in mind aja. Tapi overall sih gue tetap suka sama feeling ketiknya dan juga suaranya, dan gue yakin pasti kalian juga bakal suka. Oke, itu aja dari gue. Kalau kalian suka sama video ini, boleh kasih like dan juga subscribe. Thank you, nonton. Bye-bye.